La lluvia sorprendió también a los vecinos del número 15 de la Rúa Inmaculada en el barrio de Penarredonda. Las obras que están realizando en su tejado están paralizadas por la Concejalía de Urbanismo. Al parecer, los vecinos presentaron un proyecto de obra menor cuando deberían haberla solicitado de obra mayor. Cada uno de los 30 propietarios de estos inmuebles pagó 2.400 euros por una obra que de momento sigue parada. Las lluvias de hoy han supuesto muchos problemas a los vecinos, ya que unos plásticos eran lo único que les protegía del agua. O problema que temos que ten tapado con plástico e que nos auga esta mañá hasta o fondo do portal. E as mulleres todas e homes barrendo aí a auga. As camas están todas molladas. E fai falta tapar o tellado, se non veñen a arreglalo, polo menos que non o tapen. Con lonas, non con plásticos, con lonas. Según la concejala de Urbanismo Aurea Soto, la situación se arreglará en los próximos días. El expediente de esta obra se aprobará en la próxima Junta de Gobierno, toda vez que ya se ha solicitado el cambio de licencia de obra menor por obra mayor.